Сабийле атагъа-анагъа джууаблашхан этедиле. Сабийлери джууаб этмезча, аланы ариу халиге къалай юйретирге керек дейсиз да. Мен билгенимча айтайым. Сабийлени бусагъат джашаугъа кёре, кесигиз кёресиз, къыйын джашауду. Школ джашаулары болсун, джашауну магъанасына кёре кёб затха кёзлери къарайды. Сабийле да ол затлары болмаса, дженгиллик этедиле. Алай дженгиллик этген сабийге ата-ана, неге этесе былай дженгиллик деб, сабийге къычырыкъ этиб, урушуб, къычырыгъы бла тохтатыргъа керек тюйюлдю. Уруб тохтатыргъа керек тюлдю, ангылатыргъа керекди. Уллу адамгъа айтханча, не гитче сабийге да ушакъ этсенг, юйюнгю джарлылыгъын айтсанг, сен былай этме, ма джарлылыгъыбыз былайды. Ма былайда тюшген ачхагъа ма муну алайыкъ, эндиги айда сеннге телефонунгу алырбыз, сеннге кийим алырбыз деб, сабийге ол юй оноугъа къошаргъа, айтыргъа керекди. Хо, ата бла ана кеслери башха оноу этедиле, юй джарлылыкъны этедиле. Сабийлери эшитмезлик оноу да барды. Сабийге чырт да юй джарлылыгъынгы айтмайын, аны къычырыкъ бла тохтатыб турсанг, ол сабий джууабчы болады, юйню джарлылыгъын ангыламайды. Сора атагъа, анагъа, меннге аны ал, меннге муну ал деб кёб айтса, атаны, ананы да джанына тиеди. Аны себебли, ма бюгюн бу айлыкъ келгенде, бу айлыкъгъа муну алайыкъ да, кел энди ма муну ишлейик, ма мунунга да эндиги айда сеннге алайыкъ деб, сабийни ма алай юйретирге керекди. Сабий джууабчы ол заманда болады. Ата, ана сабийге къычырыкъ этиб, урушуб, ол урушуб, урушханы бла, тамагъы бла къоркъутуб турургъа излесе. Хо, балтада, сапда да болады. Сабий терс да болады, ана, ата терс да боладыла. Терслигин ангыламайды сабий, мен тюзме деб турады. Сен тюз тюлсе деб къычырыкъ этмейин, анга ол джанына тийиб, джылагъан сагъатында, джууаб этген сагъатында, анга тенгликге барыб къычырыб турургъа керек тюлдю. Сабырлыкъ бла, ариулукъ бла, акъыл юйретген бла, ма аны бла сабийни джюрегин басаргъа керекди. Кёб керек тюйюлдю кимге да, уллугъа да, гитчеге да ауруу табыб къояргъа. Ол барысы сёздю. Сёз джара бителмейди, бычакъ джара бителген этеди дейле. Балангдан къыйналсанг, неден да къыйын ол болады. Аллах бир атаны, ананы да баласындан къыйнамасын. Гитчеликден сабийни кесини ариу тилине, къарачай тилге да юйретиб, сёлешген сагъатынгда ауазынгы кётюрюб, къычырыб турмай. Аллай анала бардыла дейле. Кесибиз да кёребиз. Тюз бир джумуш айтса да, къычырыкъ этиб сабийине алай сёлешеди. Да сен аллай бир къычырыкъ этсенг, сабий сени аузунга юйреннген этеди. Сен сабийге бетинги ачхан этесе. Бетинги ачма, аузунга юйретме. Бек урушурукъ затларынгы бир кесек сабыр эт да, юйрет. Юйретгенинги алмаймыды? Дагъыда да бир айт. Беш кере айтсанг да, ол сени балангды. Сен айтханынга джыйгъынчыгъа дери сабийге ариу айтыб юйретирге керексе. Ол ананы, атаны борчуду. Кёб сабийле чыгъыб кетиб къалалла юйден, атаны, ананы къоркъутабыз деб. Чыгъыб кетиб къалмазча, сабийни джанына тиймезча, юй джарлыкъ бла байламлы этерге керекди. Ариу тилибизге джийиргенмейин, къарачай тилде фахмулу сёзле бла, сабыр сёзле бла айтыб ангылатыргъа керекди. Хо, ангыламайын, кесим айтхан деб тура эсе сабий, анда ата-ана терсдиле. Гитчеликден бир затны бошлагъандыла. Бек сюйгенле. Ол сюймеклик ахыры джууаб болуб, таякъ болуб тийгенча алай тиеди. Аллай айтыу да барды да, ныгъышда тургъан бир эр киши тарыкъгъан этгенди, мени джашым мени ургъан этгенди деб. Сора ол бир эр киши джылагъанды. Нек джыладынг дегенинде, ол айтхан эр киши, мен атамы таякъ бла ургъаным эсиме тюшгенди деб. Кеси атасын таякъ бла ургъанды да ол эр киши, аны джашы да аны таякъ бла ургъанды атасын. Джашау ма алай чархчады. Къалай юретсенг, алай болады баланг. Юретигиз. Тилни ариуу, тилни да талай тюрлюсю барды. Сёлешген тилинг, джазгъан тилинг, хар барысын да кесине кёре юретирге, ангылатыргъа керекбиз джаш тёлюге. Джаш тёлю акъылсызды деб мен айталлыкъ тюйюлме. Джаш тёлюге юретмегенибиз себебли джууаблашхан да этелле. Автобусда бара тура эселе, орун да къоймайдыла. Биз алагъа юретиб, ариу айтсакъ, билмегенлерин билдирсек, орун да къоядыла, сыйлай да биледиле, кюн ашхы да бередиле, ышара да биледиле. А биз кесибизни уллубуз биз деб, хар нени да игисин кесибизге излеб турсакъ, джаш адамла бизни сыйларыкъ тюлдюле. И билирге керек затларын биллик да тюлдюле. Сора ала да юй-кюн болуб, кеслерини сабийлерине ала да ма алай юретирикле. Сиз балагъызгъа къалай юретсегиз, ол да кесини баласына алай юретирикди. Аллах балаларыгъыздан къууандырсын.